Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi Khua tal pă, yan Paskha. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô tui ơi Yôhan Pô Mơyang. Črăn 10, mă mơ̆ng glông 27 truh pơ 30, ta pơhmư̆ hrŏm. Triu Kâo hmư̆ hiăp Kâo, Kâo thâo gơñu, hăng gơñu tui Kâo. Hăng Kâo brơi kơ gơñu tơlơi hơdip hlŏng lar. Gơñu ƀu răm rai ƀơi, ƀu hmâo hlơi ôh dưi plah mă gơñu mơ̆ng tơngan Kâo. Ama pô brơi laih gơñu kơ Kâo, Ñu prŏng prin hloh kơ abih tih, hăng ƀu hmâo hlơi ôh dưi plah mă mơ̆ng tơngan Ama. Kâo hăng Ama jing sa. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ laih hră hiăp Khua Yang Adai ta. Hăng rơkâo Ama čang dŏ hrŏm mơ̆n amăng drơi jăn pran jua ta, sĭt Ñu hmâo laĭ laih: Hlơi tui Kâo, hăng hmư̆ hiăp Kâo. Tơdah ta hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang, sĭt ta ƀu dưi ôh yang sat plah sua mơ̆ng tơngan Ama ta, jing Ama Khua Yang Adai. Či laĭ kơ ƀing ta hmâo pran jua hur har, jing ta ngă gơ̆ng mơ̆n, hrup hăng Yêsu Khua Ñu mơ̆ ngă gơ̆ng laih mơ̆n kơ ƀing ta. Wơ̆t kơ ană ƀing ta, ta ngă gơ̆ng kơ ƀôn lan ta, kơ ƀut ta, jing hĭ hlơi hmâo pran jua đaŏ gưt kơjăp kơ Khua Yang Adai sĭt tơhmô ƀu pô hlơi ôh plah sua mă mơ̆ng pran jua đaŏ gưt ƀing ta gưt kơ Ama Adai, gưt kơjăp khăp kơtang. Či laĭ kơ ta ngă bruă hiam tiŏ tui gru Khua Yang Yêsu Khua Ñu hmâo laĭ laih mơ̆n: Hăng Kâo hăng Ama jing ha sa. Sĭt Ñu pơdah pran jua Ñu kơ abih bang ƀing ta čang kơ ta tui gưt. Anŭn yơh tơlơi klă bruă hiam hăng Yêsu Khua Ñu brơi kơ ƀing ta, čang kơ ta hmâo pran jua hur har, thâo gưt kơjăp, thâo ngă gơ̆ng, ngă tui gru Yêsu Khua kơ ƀôn lan, kơ ƀing ană ƀut ta, čang kơ abih bang ƀing ta hmâo pran jua. Anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, jing hĭ ta rơkâo Yêsu Khua čang dŏ hrŏm mơ̆n amăng pran jua ta, pơkơjăp pran jua ta, hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang nanao. Rĭm hrơi rĭm mông, jing hĭ ta triăng iâu laĭ, triăng gir kơtir amăng bruă ngă tui gru hiam. Anŭn yơh, rơkâo Amĭ Maria, Ama Yôsep Yang, rơkâo gum iâu laĭ puăi brơi mơ̆n amăng khul mơyang. Hăng ƀing ta hmâo pran jua hur har, thâo gưt, thâo ngă gơ̆ng, ngă gru hiam tui Yêsu Khua. Anŭn yơh, kâo pơčeh mơdơi tơm anŭn bơni.